Michael Newton, doktor psychologii, hipnoterapeuta, autor poczytnych książek opisujących przeżycia pacjentów poddanych regresji hipnotycznej, wysnuł ze zdobytych informacji pewne wnioski o tym, jak zbudowana jest struktura świata duchowego. Według spisanych relacji pacjentów, którzy podczas regresji relacjonowali przebieg wydarzeń poprzedzających własne wcielenie, powstał szereg schematów, na podstawie których, według Newtona, funkcjonuje nasz świat duchowy, ten, z którego przychodzimy, aby zasiedlić ludzkie ciało w kolejnej ziemskiej inkarnacji. Więcej na temat samej regresji jako metody badawczej możecie dowiedzieć się z jednego z poprzednich filmów, którego odnośnik właśnie teraz widzicie. Na podstawie mnóstwa relacji Newton wysnuł wnioski, na bazie których opisał drogę, jaką podejmuje dusza w różnym stadium doświadczeń ludzkiego życia. Chodzi tu nie tylko o podejmowane decyzje w sprawach kolejnych wcieleń, ale i tego, co spotyka poszczególny rodzaj opuszczającego ludzkie ciało ducha tuż po śmierci. Decyzje należą do nas. Pośród licznych relacji wysuwa się na czoło pewna stała reguła, która w znaczący sposób rewiduje wiele ówczesnych poglądów ludzi doszukujących się w świecie duchowym elementów zniewolenia i przymuszenia dusz. Otóż, jak wynika ze zdobytych informacji, dusze na każdym etapie decydują o każdym kolejnym kroku samodzielnie. Są to decyzje dotyczące takich kwestii jak ilość czasu spędzonego w danym miejscu, rola, ciało, rodzina, jaką przyjmujemy jako środowisko kolejnego życia, czy możliwości rozwoju świadomości, jakie dostępne są w świecie niefizycznym. Newton wykazuje, że istnieją istoty, które wspierają duszę w podejmowaniu decyzji, ale nigdy nie jest ona podejmowana za duszę. Balast poprzedniego wcielenia. Jak wykazuje wiele relacji regresji hipnotycznych, wiele dusz niesie z sobą bagaż ciężarów, które są niczym innym jak trudnymi doświadczeniami z ostatniego wcielenia. Mimo uspokajającego działania świata duchowego, niektóre dusze znacznie dłużej pozbywają się tego balastu od innych. Okres ten może być tak samo krótki, jak i długi i zależny jest od przywiązania duszy do wspomnień z właśnie zakończonego życia oraz od stopnia jej rozwoju na polu ludzkich doświadczeń. Dusza oraz przewodnicy duchowi. Gdy opuszczamy fizyczne ciało po raz ostatni, umieramy, przez bramę do życia po śmierci przeprowadza nas niewidzialna siła inteligentnej energii. Przewodnik. Może on oczekiwać nas w pobliżu bramy przejścia. Uspokaja nas wtedy, byśmy nie czuli lęku. Ich obecność czujemy już w momencie samej śmierci. Sam proces przechodzenia przez ten etap jest jakby niezależny. Siła sama kontroluje nasze przechodzenie przez falę światła. Dopiero na miejscu swojej podróży zmarły, dusza odzyskuje samodzielność poruszania się. Często spotykają nas także istoty przypominające bliskich, którzy zmarli wcześniej. Czy są to jednak przewodnicy, czy autentyczni zmarli? Relacje Newtona mówią, że to jasne. Zmarli i przewodnicy witają nas po śmierci u bram. Inni podróżnicy wskazują, że przewodnicy mają zdolność przybierania postaci bliskich, których znaliśmy za życia, by ułatwić nam przejście w ten inny wymiar istnienia. To, kogo spotykamy tuż po śmierci z kręgu bliskich z życia, zależy według Newtona od znaczenia tych osób w życiu fizycznym umierającego. Osoby ważniejsze często stoją wtedy przed grupą pozostałych, innych dusz. Również wielkość tej grupy ma znaczenie. Otóż za każdym razem, gdy dusza umiera, porzucając ciało fizyczne i związane z nim życie, witana jest przez większą bądź mniejszą grupę istot. Zmiana ta zachodzi proporcjonalnie do rozwoju duszy. Dusze bardziej rozwinięte, bardziej doświadczone
przestają mieć potrzebę witania przez innych tuż po śmierci, gdyż doskonale radzą sobie już same w świecie duchowym. Nie potrzebują duchowego pocieszenia tak jak w przypadku dusz mniej rozwiniętych. Wiedzą one, dokąd mają się udać po śmierci. Proces ich rozwoju przebiega znacznie szybciej, ponieważ sprawniej przemieszczają się pomiędzy obszarami ważnymi dla celu ich wędrówki. Choć wydaje się, że spotkanie przebiega spontanicznie, to całość jest skrupulatnie przygotowana i kierowana przez duchowego przewodnika, istotę stojącą w cieniu pozostałych. Pacjenci Newtona zauważają to w wielu przypadkach. Przewodnicy noszą często dziwne imiona, inni z kolei posiadają dość powszechne nazwy, jak anioł stróż. Każdy z nas posiada osobistego przewodnika, duchowego opiekuna. Przyjmuje on postać taką, jaką pamięta dusza, nim urodziła się na nowo na ziemi. Widok ten ma przyspieszyć aklimatyzację w świecie duchowym. Sama dusza natomiast, gdy tylko uświadomi sobie swój stan, przypomni to, kim była wcześniej przed narodzinami, może także dowolnie za pomocą myśli kształtować swój wizerunek oraz cechy. Wachlarz możliwości jest rozległy bądź wąski, wszystko zależy od nabytych już ludzkich doświadczeń, przeżytych wcieleń. Nie jest to rodzaj zabawy, a metoda komunikacji z innymi. Przyjmujemy te cechy i oblicza, dzięki którym inne, konkretne dusze mogą nas rozpoznać z któregoś wcielenia. Mimo to nie możemy ukryć naszej prawdziwej tożsamości, szczególnie przed duszami bardziej zaawansowanymi, jak na przykład przewodnicy. Takim ośrodkiem energii naszego prawdziwego ja, świadomością, jest miejsce, w którym człowiek posiada oczy. Dlatego także w życiu fizycznym to przez oczy dusze potrafią się między innymi rozpoznawać. To dzięki nim przypominają sobie to, co często zostało wymazane w chwili narodzin. Stąd pochodzi powiedzenie: oczy są zwierciadłem duszy. Dusze mniej rozwinięte próbują ukryć swoją prawdziwą tożsamość. Są mniej świadome, gdyż balast ludzkiego życia, przekonania, jakie nabyły w trakcie fizycznego życia, przesłaniają im prawdziwy cel tego, do czego naprawdę dążą – do rozwoju. Wtedy często wstydzą się, są bardziej ludzkie niż duchowe, myśląc bardziej o tym, jak są postrzegane, jak wyglądają, a nie kim naprawdę są. Przewodnicy, opiekunowie, dusze bardziej zaawansowane są tym faktem zupełnie niezainteresowane, nie przejmują się tym, w pełni także akceptują zachowania początkujących, gdyż są w pełni świadome ich potrzeb w pozyskiwaniu doświadczeń, które w końcu uwolnią ich od takiego postrzegania. Płeć duszy. Pomimo przyjmowania na siebie różnych ról w świecie ziemskim, kobiet i mężczyzn, to po śmierci, w zależności od poziomu świadomości duszy, preferencje te w pewnym momencie wyrównują się, przestają nieść w sobie głębsze znaczenie. Staje się to naturalne. Nie ma tu przewagi jednych atrybutów nad drugimi, ale zależne jest to, jak podkreślają pacjenci, od ilości przebytych wcieleń kobiecych i męskich. Bratnie dusze. Relacje pacjentów Newtona przedstawiają niejednokrotnie pewne istoty, dusze, które z duszami pacjentów częstokroć rodziły się w podobnych czasach historycznych i dążyły do kontaktu z ich duszami. Tak zwane bratnie dusze, istoty duchowe, które postanawiają wspólnie dążyć do rozwoju, bardzo często w życiu fizycznym zostają bliskimi przyjaciółmi, partnerami, osobami z bliskich, rodzinnych kręgów. Wspierają się wzajemnie, rozumieją jak nikt inny, pomagają sobie i idą częstokroć przez życie, zdobywając tym samym spójne, podobne życiowe doświadczenia. Po śmierci ich troska przejawia się w obopólnej wymianie energii.
inaczej przekazywaniu sobie wzajemnych wrażeń dotyczących zakończonego fizycznego życia. Dusze takie wspólnie planują kolejne wcielenia tak, aby ułatwić sobie niejednokrotnie ponowne zjednoczenie, zarówno fizyczne, jak i mentalne. Pamięć sprzed narodzin. U niektórych z dusz, zwolna, po śmierci przywracana zostaje pamięć sprzed narodzin jako człowiek na ziemi. Zdają one sobie wtedy sprawę z tego, co zostawiły w świecie duchowym, nim weszły w kolejne ciało i nastąpiło wymazanie pamięci ducha. Jeżeli chodzi o pamięć dotyczącą innych niż ludzkie wcielenia, poprzedzających pierwsze ludzkie narodziny, światy, z których przybyły dusze lub w których wcześniej rodziły się także w fizycznym wszechświecie, to dostęp do tej pamięci posiadają dusze bardziej zaawansowane w rozwoju, starsze pod względem nabytych doświadczeń. We wszystkich przekazach zarówno pacjentów doktora Newtona czy innych podróżników pozacielesnych przejawia się jedna zasadnicza informacja wydobyta z kręgów świata niefizycznego. Po co to wszystko? Celem wszystkiego, co nas spotyka w całym systemie życia ziemskiego oraz poza nim, jest doskonalenie się. To cel nadrzędny każdego z nas.